Urrundunanni tu jona aluk tu natibambangi inde Ambe'. Padolo ia mai to, ia mai kami pihak gereja khususnya lan mai Paroki Sangalla'. La kikua salama' sitammu mali', paiman siduk pa'kaboro' lako kita sola nasang. Passakkena Puang tontong lempan lako kita, napurunganni bisaki' napasipulung inde te tarampak kamasussan. La umpapayan tanda mali', tanda kasayangan lako te dao indo', te dao ambe' tu nasarak sa'pimo Puang Matua lan mai tangnganta sola nasang. Ta popa'uyung kayu tu jona passambayanganta te makareng lan bongi totemo, tapassambayanganni te torro to matuanta dikua den upa' natarima marampa' Puang Matua dao masuanggana to palullungan. Na iatu kita mintu' pa'rapuan tu natampe inde ambe', dikua den upa' natontong la rampo umpakatana ba'tangki' sola nasang, anna den tang la ka'turannu sangadinna tontong la ma'passare lako lalan-lalan pa'poraianna Puang tu tumampata. Batang kaleki. Umpambakan kaleki. Da'angki ponno kuasa kamalillinan ilan batang kaleki. Lan sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. La kipudikomi, o Puang, Ambe'na Yesu Kristus, belanna Kamumo tu Ambe' sumpu mamase, sia oto'na mintu' pa'pakatana, tu la umpakatana mintu' to narampoi kamasussan. Totemo sia tontong sae lakona. Sangsiuluran massola nasang lan pa'kaboro'na Puang Yesu Kristus. Iate kita tolino lan kasikamaliran. Moiraka tatandai kumua iatu lalan mate iamo mendadi lalan lako katuoan ba'ru, belanna Yesu Kristus. Osso penaanta. Susi dukamoto lako rapu masussa. Lan kamalianna inde ambe' nene' dikaboro'i. Apa to kumua kita te umpatonganki' Puang Yesu, tu tae' ussa'biangangki'. La umbawaki' lako Puang, anta sitiro lindo karangki' ba'ba suruga. Ussorongangki' katuoan ba'ru, katuoan masae lako dio olona Puang. Iamorato tapatongan kumua, iatu katumimburan masallo' tu taalami, tu tapana'ta' lan te lino, la mendadi gambaran katumimburan masallo' lan suruga. Umban umbungkarangki' lima mamasena, napagarri' tu mintu' kasalanta. Dennopa anta sielle' sipato' umpakarayai te kamenomban masallo' iate. Yesu Karistu, Kamumo tu rampo umpamaleke to ri'tak bannang penaanna. Puang, kamaseikanni. Kamumo tu rampo untambai to kasalan. Kristus, kamaseikanni. Kamumo tu unnisung dio sa'de kananNa Puang Matua Ambe', mendadi panganta'ki. Puang, kamaseikanni. Denno upa' na Puang Matua tu sumpu makuasa ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta sia unnanta'ki' lako katuoan masae lako. Tamassambayang. Ro to matuangki Petrus Nandung. Mangkamo milessuran dio mai katuoan lino. Mitambai kaboro' la tuo dio olomi. Mennolong mati' dikalemi situang rannu mamasemi, kumua mibongkaranni ba'ba suruga. Anna unnisung sisola torro to masallo' lan banuammi. Pakatanai tu penaangki, la'biraka lako anak ampo sia lako mintu' sangmairisan tu ungkamali'. Denno upa' anna iatu bombo mendeatanna tu malemo tilele lako lino senga', la mieloran unnamparan kasendean sia katuoan mala'bi' tontong sae lakona. Belanna Yesu Karistu Puangki tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu lan kamisaranna Penaa Masallo', Puang Matua, tempon tipamulanna, landa' sae lakona. Amin. Taperangi kadanNa Puang Matua. Sabda Tuhan dari Kitab Wahyu. Aku, Yohanes, melihat-lihat langit yang baru dan bumi yang baru. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari takhta itu berkata, "Lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Ia akan menjadi Allah mereka. Allah akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu." Dia yang duduk di atas takhta itu berkata, "Lihatlah, Aku menjadikan segala sesuatu baru." Semuanya telah terjadi. Aku adalah Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir. Orang yang haus akan Kuberi minum dengan cuma-cuma dari air kehidupan. Barang siapa menang, ia akan memperoleh semuanya ini. Dan Aku akan menjadi Allahnya, dan ia akan menjadi anak. Pada Tuhan ada kasih. setia. Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Masih setia, ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dari jurang yang dalam aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan. Biarlah telinga-Mu menaruh perhatian kepada suara permohonanku. Pada Tuhan ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Jika Engkau mengingat-ingat kesalahan, ya Tuhan, pada-Mu ada pengampunan, maka orang-orang takwa kepada-Mu. Pada Tuhan ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Aku menanti-nantikan Tuhan, jiwaku menanti-nanti, dan aku mengharapkan firman-Nya. Pada Tuhan ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dan Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dialah yang akan membebaskan Israel dari segala kesalahannya. Pada Tuhan ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Akulah kebangkitan dan hidup, sabda Tuhan. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup selama-lamanya. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Iamote tu Injil masallo' natonnoranni Yohanes. Lan banua pa'kombongan dio Kapernaum, ma'kadami Yesu lako to buda, "Mintu'na tu napa'kamasean Ambe'Ku lako Kaleku, ia dukamo la sae lako Kaleku, sia iatu to sae lako Kaleku tae' angKu tumpu lenni. Belanna iari Kusae dao mai suruga, tae' kumua la umpogau'Na' pa'poraian Kaleku, sangadinna pa'poraianNa to ussuaNa'. Apa inde sia tu pa'poraianNa tu Ambe' ussuaNa', kumua, Iatu mintu'na nasorong lako kaleku, tae' kula kapa'dean len, sangadinna la kupamalimbangun ke allo katappuranna lino. Belanna inde sia tu pa'poraian Ambe'ku, kumua umba-umba tu mentiro lako tu Anak anna patonganni, la ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona, na Aku la umpamalimbangunni ke allo katappuranna lino. Susimoto tu kadanNa Puang. Dipudian lako Puang. Sangsiuluran massola nasang. KadanNa Puang tarangi pa'basan ma'pempissan Mazmur sola pa'basan Injil. Umpakapua penaanta tu umpatongan Puang Yesu diona kasalamaran. Iamora te tu tarannuan kita to ma'patongan. Yang tidak kita sungguh-sungguh lihat, tetapi upi segala kejadian. Kita membayangkan sesuatu kuasa yang lebih besar. Seluruh yang kita lihat, yang kita alami di dalam dunia, kita akan masuk ke dalam ketenangan dan kedamaian. Bahwa apa pun yang kita alami, kita aman. Membuat kita terjaga. Tuo lan te lino. Tontongki' mengkarang susi tu katuoanta tolino. Buda tangganna. Anta terasai tu disanga kamapa'diran, kapussakan penaa te lino. Na iatu napessa'bian Sura' Madatu kumua, iatu lino ba'ru tae' ia nala susito. Orang yang haus akan Kuberi minum dengan cuma-cuma dari mata air kehidupan. Barang siapa menang, ia akan memperoleh semuanya itu, dan Aku akan menjadi Allah. Tontong umpamatoto'i kapatonganan. Amin. Maikomi tapamatoto'i 12 kada kapatonganan. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' to makuasa, tu umpadadi langi' na lino, sia Yesu Karistu, Anak Tungga'Na Puangta, tu mangka ditambuk belanna kakuasanna Penaa Masallo', anna dadenni anak dara Maria, tu mangka umparasai kamapa'diran tonna pa'parentana Pontius Pilatus, nadia'ta', namate, nadipedia. Sule dio mai alla'na to mate. Tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua, Ambe' to makuasa. Dio mai la Nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik masallo', kasiturusanna to masallo', kagarrisan kasalan, katuoan sule, katuoan sae lakona. Amin. Semoga Allah berkenan membebaskan dia dari kekuasaan dosa dan maut. Marilah kita mohon. Doa kami, ya Tuhan. Semoga Allah mengampuni kekurangan-kekurangannya dan meliputinya dengan belas kasihan. Marilah kita mohon. Semoga Allah menyambut dia dalam kerajaan-Nya yang berlimpahkan damai dan bermandikan cahaya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Untuk saudara-saudara dan para penderma kita yang sudah meninggal dunia, Untuk semua yang tertimpa segala macam kesusahan, supaya mereka tetap percaya pada kebaikan Tuhan. Marilah kita mohon. Untuk kita sekalian yang berkumpul di sekitar altar ini, semoga Allah teguhkanlah iman kita dan menyadarkan kita agar selalu berjaga-jaga menyongsong kedatangan Kristus. Semoga kita juga tekun sapan akan janji Allah. Marilah kita mohon. Rangka pemakaman orang tua kita ini agar dapat berjalan dengan baik dan menjadi kekuatan bagi keluarga yang ditinggalkan. Marilah kita mohon. Kita sampaikan doa permohonan pribadi kita dalam hati. Demikianlah, ya Allah, doa-doa yang kami sampaikan ke hadirat-Mu dengan penuh iman. Sudilah Engkau mendengarkannya dengan pengantaraan Kristus, Tuhan kami. Lako kalemi stensilan nomor 4. Tarimami te pemala'na taummi, tu kisorong situang rannu kasalamaran lako te torro tomatuangki Petrus Nandung. Denno upa', na lan kamisaran pemala'na Yesu Karistus, la umpabu'tu kamauparan mala'bi'mi, ma'tete lan Yesu Karistus Puangki. Amin. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan, Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal. Karena sabda-Mu kami dilahirkan, karena kekuasaan-Mu kami dipimpin, karena ajaran-Mu di bumi tempat kami diciptakan. Kami diampuni dari hukuman dosa, dan karena kehendak-Mu, kami yang telah ditebus oleh wafat Putra-Mu akan diangkat ke dalam kemuliaan kebangkitan-Nya. Sebab itu bersama rombongan malaikat dan kami menyanyikan mada pujian bagi-Mu dengan tak henti-hentinya bernyanyi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa, surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga, diberkatilah yang datang atas nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah mewartakan Tawartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus dan Uskup Agung kami Yohanes Likuada, bersama Uskup Agung Koadjutor kami Fransiskus Lipa, serta semua rohaniwan. Ingatlah akan hamba-Mu, Petrus Nandung, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku Kutinggalkan bagimu, damai-Ku Kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Lihatlah Anak Domba Allah. Lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Lako kita massola nasang, untamaki' tu disanga katinumbunan masallo', untarimaki' tu kale masallo'na Puang. Na lako kita umat tu biasanna ma'komuni, disilakan. Iatu kitanna inde lan tama danggan jongko, bai bisa ke kendekkomi lan tarampak do sikandapi inde to alak. Puang Matua Ambe' tu sumpu mamase, iatu kamatean inang la rampo lako kami mintu' panampami. Apa to kumua, den katuoan matontongan ullendu'i Yesu Karistu, tu la mendadi pa'pakatana sundun sia rannu matoto'ki. Denno upa' anna ullendu'i kamenomban pemala' masallo' iate la tontongkan matoto' lan kapatonganan, kumua tae' mitampelenkan lan attu katuoangki. Belanna Yesu Karistu Puangki. Amin. Sangsiuluran massola nasang, tapaupu'i te kamenombanta anta palaku passakkena Puang Matua. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. Totemo sia tontong sae lakona. O Puang, benni kapelayoan masae lako sia pasitaranakki arrang maseromi te siulu'ki, torro tomatuangki tu mennolo mamati' di kalemi. Denno upa' anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Denno upa' na Puang Matua tu sumpu makuasa umpassakkekomi massola nasang, Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Sangsiuluran massola nasang, sundunmo te kapemalaran masallo'. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Inang kamu mannari kurannuan, da' mitampena, o Puang. Tae' senga'na tu la kupeagi, mamasemi ri, o Puang. Pamatoto'i penaangku, unnolai te katuoan. Sangariku rannuan, da mitampina, o Puang. Karangimi te limangku, dulluanmo lalanmi. Tae' senga'na tu la kupeagi, mamasemiri, o Puang. Pamatoto'mi penaangku, unnolai te katuoan. Inangkanmu malnariku rannuan, da mitampena, o Puang. Karangimi te limangku, dulluanmo lalanmi. Tae' senga'na tu la kupoagi, mamasemiri, o Puang. Pamatoto'mi penaangku, unnolai te katuoan. Pamatoto'mi penaangku, unnolai te katuoan. Ullendu'i perayaan Ekaristi, tontong dipogaukan sia dirundunan bulo tu jona aluk, tu natibambangi inde dao Ambe'. Dikua den upa'na ullendu'i te aluk, tu tontong bang dipogaukan, la napotete kalambanan te Ambe', nalo langngan. Na lako batu pira-pira Bapak Pastor tu mangkamo nala katanan, langsung napimpin Bapak Pastor Paroki lan mai Sangalla', Pastor John Gracia. Sisola pira-pira pastor, iamotu Pastor Nathan, Pastor Nathan Runtung, Pastor Petrus Pine, Saramae, kemudian Pastor Reynald. Lagi Puang Matua tontong lombeku mekamasekan bang kalemi tontong tang mekataka, tang mekaboyo, patale ambun kareba kaparannuan lako padanta torro tolino. Sia lako mintu' petugas liturgi, kikua duka kurre sumanga' lako kalemi, sia lako kita mintu' sola nasang tu nala katanan te mabongi totemo, kikua kurre sumanga' tu jona mintu' pa'inang kalua'ta. Sitarru'na to ba'tu pira-pira pa ungkapan hati la dipogaukan te mabongi totemo, ma'pempissanna iamotu ungkapan hati la napokada Dewan Pastoral Paroki lan mai Sangalla', ya. Na sitarru'na dako' to, den duka ungkapan hati ia mai keluarga tu la nasoyan tu dipotomatuanna lan te keluarga Pak Michael, tu Bapak Barto Tandiayu. Berturut-turut kami silakan kepada Bapak Stefanus Maluangan yang mewakili seluruh umat Paroki Kristus Pemimpin Agung Abadi Sangalla', lebih khusus Gereja Pusat Paroki, la parampo sangbuku dua buku kada sitetena di jona katongko. Lan wakili mintu' umat se-Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', lebih khusus lagi Gereja Pusat Buntu Salombe. Pa dolo nyo mela kupokada sangbuku duang buku kada lako kita mintu' massola nasang, tae'mo la kupasalenan rinding, la kupateleko'na mananga, mintu'ki' massola nasang, la na'gan lenteran passanan tapassan sia lenteran rara buku. Tu tontong sikambi' batang dikaleta, tang la langngan mora kupessimanni simisa', tang la rekke mora kupekatabei. Sangadinna la kukua bangmo lako kita to kumua, mintu'ki' kupekatabei, makalima'ki' kupessimanni, lako kita mintu' massola nasang, tu lan te ma'bongi totemo, tontongki' rampo umpapayan kamisaran, kasikamamaliran, la'bi khusus kita mintu' umat lan mai Paroki Pusat Buntu Salombe', tu lan te ma'bongi totemo tarampo sisola keluarga, umpamisa' passambayang pangando, umpassambayanganni bombo mendeatanna inde nene' ba'tu ambe' takaboroi sia tontongki' nakamasei massola nasang. Sola mintu' keluarga te kamasussan rampo lako kalena massola nasang. Iamo pole te lan te attu totemo kutolepa mewakili mintu' umat sia Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', la'bipa umat lan mai Gereja Pusat Buntu Salombe', kikua lako keluarga massola nasang. Rampokanni te ma'bongi totemo umpapayan kamisarangki, katurusangki masussa kami mintu' umat, belanna inde ambe' nene' kikaboroi tu tontong nakamaseiki' massola nasang. Kirasakan to kumua kamembokoranna kamaleanna untampeki', turukanni masussa massola nasang. Iate ambe' kita kusala, tonna posoe-pasoena, tonna mamuranna, sala misa' misionaris awam. Male ungkunjungi mintu' stasi-stasi, unlayani umat, umpatale' kadanna Puang Matua. Jadi kami massola nasang dikua kata'deankanni nang kata'dean tongankanni, kata'deankanni misa' ambe' tu mendadi panutan lan gereja. Papasusimo lako kita sola nasang la'bi lako anak ampona to kumua pabatta'i tu penaammi, tatontong massambayang langngan olona Puang Matua, denna upa' na Puang Matua tontong umbengki' pa'pakatana sundun, la'bi-la'bipa pa'pakatana sundun ullendui kadanna tu nasoean pira-pira Bapa' Pastor Dina lan ibadah misa tapogaukan ma'bongi totemo. Na bedanna lan te allo totemo susimo kabiasaan ba'tu kamisarangki lan kami Gereja Pusat. To kumua iana den susi te mai sussa urrampoi umat, turu' dukakanni masussa. Iamo pole to kamisarangki tu tu'tuanki pana'ta massola nasang, la kipapayan lan te attu totemo, la kisorong lako sala misa' wakil keluarga. Apa ko dolo jomai la kisorong, to tontong bangkanni la kikua ko nandi' na issinna te la ditiro, apa kamisaranta, kasipulunganta massola nasang, tu la mendadi garonto'na inde pa'uai mata la kisorong massola nasang. Yo, iate Bapak Rila, ketuangki, ketua KAK lan Gereja Pusat, kamisaran ambe' Katolik. Jadi rampo dukakanni tu kami siunu'na sangondona lan gereja lan kamisarangki totemo, rampo sisola Bapak Rila urrasakanni tu kamasussan narasakan. Tabe' kisorongi te pa'uai mata, pakitole-tole bang, passambayang ri, pangando ri, kamisaran ri, tu kiparampo lako kita sola nasang. Tabe', tabe'. Ya, makapayanku kukua, tabe' lako kita mintu' sola nasang. La kuparampo sidi', tu napokada Bapak Nanggi Nina kumua KAK. Jadi KAK ini kisitului ilan gereja stasi pusat, bukan paroki dulu. Jadi kami dari stasi pusat, Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla'. Jadi mudah-mudahan ini bisa menjadi motivasi bagi kaum ayah juga di paroki-paroki lain. Ini yang mudah-mudahan ini menjadi motivasi buat kita semua. Jadi, kukua lako kita mintu' sola nasang, terutama lan mai Paroki Sangalla'. Kukua, mewakili stasi pusat paroki, kukua kurre sumanga' buda tu pangandomi lako kami mintu' massola nasang, moirakanna Mambela lalan taola rampo passambayanganni te ambe' kikaboro'i. Denno upa' anna tarima marampa'i dio olona to menggaraganna. Jadi, kutole pakua, kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang. Jadi, bai susimo to tu la kuparampo lako kita mintu' sola nasang. Jadi, kusorong lako Oke, lanjut. Konna dipenuhi tu acara naparampo kakangku Pak Yustinus Nina. Sebenarnya nawakili mo kakangku Bapak Rillo, pakua dipokada mo Nina, kua den mewakili, jadi napokada mo sangbuku. Bai duang buku pada kupokada. Iya. Lako parengnge' lan kapekalukan, Puang Pastor, pira-pira rampo te makaraeng bongi totemo. Lako Dewan Pastoral Paroki lan mai Sangalla', pengurus Stasi Buntu Salombe', sola mintu' umat lan mai Paroki Sangalla'. Kuponene'na, kupendo'na, kupoambe'na, lalanna mai Sangalla' la indenna Makale. Iatonna mate tu parengnge'ta misa', Pastor Joni Manta io Mangkasa'. Mudah-mudahan Pastor Bine nakilalai pa. Io aula keuskupan, kupekutanan, kukua bisaraki ka ma'badong, Pastor? Nakuami, na tang la bisao, kukua na tae' ka tedong ditunu. Nakuami, tae' mui kaliling ko seluruh dunia nala saleko tae' la muambaran tu perayaan Ekaristi. Iamo ia saleko Madonna tu. Kukilalai bang apa kadanna Pastor. Ianna to ki massikola pa kikua Pet Binsar, Petrus Bine Saramai. Tabe', Pastor. Iya. Iamo kole to, ki sitetena to, kikuami kurre sumanga'na. Kipatongan kumua nang la salama' te tomatuangki. Tempon ma'lessuran dio Mangkasa' sisonda-sonda pastor persembahkan perayaan Ekaristi, rampokanni lan Sangalla' susi duka to, na pirang-pirang bongi inde susi duka to. Iamo pole to, kua kurre sumanga' lako pastor, khususnya pastor paroki Sangalla' tu lan pimpin, tu pimpinni te perayaan Ekaristi te makaraeng bongi totemo, nadampingi pira-pira pastor, pira-pira parengnge' lan kapekalukan, la kupomalute mo kusanga kukua, iatu pastor la tatambai parengnge' kapekalukan. Tangia de' parengnge' duku', nakua Pastor Pet Binsar. Nah, kurre kutole pa kukua kurre sumanga' lako lo mala'bi'ta pastor, pira-pira pastor tu persembahkan misa pada malam hari ini. Kurre sumanga' painang keluarga tu umat lan mai Paroki Sangalla', khususnya Gereja Pusat Stasi Buntu Salombe', kamisaran Ambe' Katolik, Kak. Jadi iato ibu-ibu la dikua mukik. Na dolo ia disangka Ika. La diromo. Ia masih Kik. Ya. Kamisaran Indo' Katolik, Kak Kik. Ya. Kurre sumanga' tu puji-pujianta Kak sola Kik. Mai paroki, khususnya Stasi Pusat Buntu Salombe'. Tu rampo sisolangkanni noko', palangngan pa'pudia-pudian lako langngan Puang Matua. Pa tiramban na rangi nina, kukua mandarang duka siapa le menani te saudaraku Bapak Rilla. Kusangku kondi lilana. Na iya ketua sola Pelati duka le. Na den duka sangmane kupissan sangbara'ku na kusambung bang aku kodi linangan na kalando ia udah. Pak Lambil. Sangbara' masikola. Manarang menani. Oh iya, susi ia to. Mai kilangka masussa, pa tontong bangki' sipetawa. Nang la susun to tu katuoanta. Na terakhir kukua, denni mani tangkilambi'na, denni mani kakurangangki, layona kadangki, tengka ke'de'ki tu tang situru' lalan pa'poraianta, kikua tamaafkanni. Tae'ra kianggai, apa konna nang la susi meto sibabangi ia kamalammanta. Semuanya itu karena kelemahan kami semuanya. Pa den paling terakhir, Pak. Tiramban anina tonna Pak Yustinus, kakakku Pak Yustinus. Dipoambe'na lan keluarga e. Tabe', tangia. Tangia. Juru bicara la. Denpa ambe'ku, denpa nene'ku, budapa ia, den kakangku, apa iato kakangku senga'na, kodi nasang lidana de'na. Na kakangku Papa Reno le gento-gento guntu'na. Jadi tang nabelan na suana. Ko iko juru bicara. Oh iya, jadi to, salai mani to dipoambe'na lan to ma'rapu. Denpa nene'ku, denpa indo'ku, ambe' sia kakangku sola nasang. Bai pada mato, kurre sumanga'. Tiba-tiba gigi memancar. Bapak Pastor, Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih, sebelum menyantap hidangan yang telah tersedia bagi kita, mari kita siapkan hati untuk berdoa. Marilah kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang Maha Rahim, pada malam hari ini kami semua yang berkumpul di tempat ini bersama-sama mendoakan keselamatan arwah bagi orang tua yang kami kasihi, Bapak Petrus Nandung atau Nenek Toni, dan dapat menjadi pendoa bagi kami, segenap anggota keluarga yang masih berziarah di dunia ini. Ya Tuhan, pada malam hari ini keluarga di tempat ini telah menyediakan bagi kami makanan dan minuman. Mohon berkat dan juga rahmat-Mu untuk makanan dan minuman yang telah tersedia bagi kami ini. Semoga makanan dan minuman ini dapat membawa kekuatan baru bagi kami, umat-Mu yang masih dalam peziarahan di dunia ini. Kami juga menyertai hidup mereka. Doa ini kami sampaikan kepada-Mu lewat perantaraan Kristus Tuhan kami. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih, brother. Selamat makan. Aku mandi lagi. Iya, iya.